أنا وراجعة على البيت بفكر إنه يمكن يكونوا رجعوا بغيابي، يمكن اسمع ضحكاتهم لأول الشارع مثل العادة، وشم ريحة الحب وغسيل ثيابهم عم تطل من الشباك. يمكن الخيالات ترجع ناس شي يوم. قالولي إنه مع الوقت بنسى، بس صعب كتير تعيش بمدينة مجروحة هالقد، خسرت فيها ناس ويوميات وحكايات ومطارح. يمكن كتار راهنوا إنه بكرة مننسى، بكرة بخف وجعنا من الانفجار اللي أخذ معه 200 شخص. وشرد أكتر من 300,000 إنسان. ودمر مدينتنا. صاروا سنة، أكتر أو أقل، ما عدت عم عد، تعبت من العد. سنة وبعد ما عرفنا شو صار. تخيل إنه كل ما تمرق من هون أنت ورايح على شغلك، كل ما تفتح عيونك على بكرة وتغمضن من عشية، كل مرة رح تتجمع براسك الصور عن جديد. أكثر من 77,000 بيت أو وحدة سكنية تدمروا كلياً أو جزئياً، 17 مستشفى و16 مركز استشفائي، 120 مدرسة و8 جامعات تضرروا كمان، بالإضافة لحوالي 30,000 مؤسسة خاصة طالن انفجار المرفأ. مئات الأبنية التراثية والأماكن الأثرية والتاريخية تدمرت أو تضررت، إلى جانب أضرار مرفأ بيروت اللي قدرت عملية ترميمه ب4 مليارات دولار. يومتها صارت بيروت مدينة إزاز. فرح العطاء منذ اليوم الأول من الانفجار كانت على الأرض مع مجموعة متطوعينا لحتى تبادر بالإنقاذ. وبادر لك أنه بظرف 48 ساعة كنا كشفنا على المناطق المتضررة ببيروت ونقينا منطقتين نشتغل فيهم أساساً، مرم خايل شارع رباط والكارانتينا، كونهم المنطقتين اللي تضرروا أكتر شيء وكونهم يمكن المهمشين أكتر شيء في بيروت. فنحن رممنا المباني بشكل كامل. عم نحكي عن تحويل منطقة مدمرة لمنطقة نموذجية رح يكون يحلو فيها العيش. فرح العطاء تؤمن بالشفافية المطلقة، وهلأ رح أقول لك كيف. كلنا متطوعين، يعني في موظفين يمكن إداريين
ضروري يكونوا موجودين. احنا مش متعهدين، احنا عم نعمل هالشغل كرمال الناس اللي بقلب هالبنايات، مش كرمال البنايات. في امور نحن كجمعيات ما فينا نعملها، في اقسام مشتركه نحن ما فينا ندق فيها، في ارصفه نحن ما فينا ندق فيها، في كهرباء نحن ما فينا ندق فيها، في مي، في مجارير، في امور نحن كجمعيات لازم نتعاون مع الدوله لحتى تصير. هلا باول مرحله كان التنسيق شبه غير موجود. انا اليوم بقدر اطلب من كل شاب وصبيه بلبنان عندهم شويه وقت يكونوا عم بيقدموا لوطنهم، هلا هو الوقت المناسب. كل حدا منكم بيقدر يكون عم بيعمر بلده بايده، بيقدر يكون عم بيحسس ناس انه في حدا حدهم وعم يسأل عنهم وفرقانه معه منهم. بغياب الدولة عن نكبة بيروت وأهلها، كان في شباب وصبايا جاهزين لاحتضان مدينتهم. لما انوجعت بيروت ركضوا لعندها. المبادرات الفردية والمجتمع المدني كانوا سندها الأول، ولكن هل وصلت المساعدات فعلاً لأصحابها؟ وكيف ممكن مراقبة الشفافية يلي بسبب غيابها خسرنا جزء من تراث بيروت وسقط عدد كبير من الضحايا؟ مش بس بدنا نعمر البنايات، بدنا نشتغل سوا لبناء مجتمع سليم. عم نشتغل على القطاع البيئي، مش بس تنعرف مدار الشيء اللي تنشأناه، ومش بس الانفجار بسبتمبر وقت طلع الحريق، لكمان نكون عم نوعي الناس على شو هن السيفتي ستاندردز للناس تقدر تعيش بمطرح آمن ما تخاف. نحن اليوم مش بس انه ما في شفافية بلبنان، يستخدم الفساد ليعنف بين الناس، ليخلق توترات بين المجتمعات. ما في شفافية إذا ما في معلومات، ومعلومات مش بس أرقام، قصص الناس، مين وين شو بدهم، قد في ناس عندها أمراض مزمنة، قد في أطفال تركت المدرسة. لو عندك دولة عادلة وشفافة، نحن أكيد بنكون بدنا إياها عم بتراقب. في 4 قطاعات متروكين: صحة الناس، البيئة، التعليم، وكل شيء مؤسسات صغيرة. التحديات اللي بنواجهها غياب البيانات، غياب المعلومات، غياب الإرادة السياسية. اليوم المجتمع الدولي عم بيترجون للبنانية. IMF صار له 10 أشهر بيقول لهم يا جماعة إصلاحات لنساعدكم، البنك الدولي، الاتحاد الأوروبي، الأمم المتحدة، مش بس المؤسسات الأجنبية الدولية، بس كمان اللبنان المغتربين بدهم أمان ليبعتوا مصاري لأهلهم. إنه وحدة من المخاوف اللي عنا إياها من غير مناطق بالعالم مثل أفغانستان والعراق وسوريا ينتركوا الناس بالأزمة اللي هن فيهم، وصوتهم ما يوصل لهن شو بحاجة. مقابل عمل الجمعيات والمبادرات تم إطلاق 3RF، وهي مبادرة دولية لإعادة إعمار بيروت بتضم الحكومة اللبنانية، المجتمع المدني والقطاع الخاص وشركاء التنمية، الاتحاد الأوروبي والأمم المتحدة والبنك الدولي. كلفة المشروع 2.5 مليار دولار. الهدف من هالمبادرة مراقبة عملية الأعمار والتأكد من شفافية وصول المساعدات وترميم المدينة. So we had this massive port explosion, and of course the international community came in mainly with humanitarian aid. Whether it was to cover for food, whether it was to cover for shelter, protection, houses, whether it was to cover for, providing information to the population. The 3RF stands for reform, recovery, and reconstruction. And this is a specific order that we have chosen because the situation in Lebanon always has asked for reform. Recovery is basically the natural follow-up of this humanitarian assistance that was provided over the last months. So recovery and then reconstruction. Now, recovery should center around the real needs of the people. What they want, how they see it. The reconstruction phase is the third phase, also asking for most of the funding in the end. But we are certainly not there, because that would be really subject to substantial reforms by the government. So what do we do going forward with cultural heritage to make sure that the buildings that were affected in Mar Michael are preserved? And not to forget small businesses. One of the main issues to really focus on. How do we get it right in terms of transparency? And this is also what in the 3RF you will see gets a lot of attention. Now, what we have developed is, first of all, to have a steering board. We call it the consultative group, which has the government, the international donors, and the civil society, if you want to call it on par.
So it means we give a voice to all of those three categories, including civil society, in the highest level steering boards that should overlook the entire process of distributing aid, setting the priorities going forward. In addition to that, we have an independent oversight body from civil society to make sure that they are fully involved and able to follow and report on this. So there is, if you want, a shift from governmental-led actions to governmental civil society-led actions. I should add to that the aid will mainly be provided through non-governmental channels. Having the civil society now on par with the government, that is new. You will see it nowhere in the world. Civil society, groups, associations, activist groups that emerged directly after the blast or after the 17th of October, I should say, that are more involved in policy making and in oversight. I think that is the main innovation that we put in this approach of the 3RF, and where we also have the international community fully on board. We intend to follow up along those lines for the coming years. This is just starting. And if we succeed in this, I think we have a new model for Lebanon. Now, if you talk about transparency, you talk about rule of law, independency of the judiciary, public procurement, where the international community has asked already for a long time to get progress. I must say the independent investigation into the blast, where the international community has called for it. We will not give up on this agenda, because then we would give up on Lebanon, and that we certainly will not do. مرفق بيروت بعده على حاله من 4 آب 2020. بيوت كتير ترممت بفضل مبادرات جمعيات ومساهمين، ولكن الجزء الأكبر من ترميم بيروت شو مصيره؟ There are always three important phases. The first phase is really the life-saving. This explosion led to a huge number, first of all, of people who died, and second, of course, to the many people who were injured. But also one has to think about all the surrounding, people who lost their houses, people who lost hopes. So that was really the first phase. And the first phase is the life-saving, because if we don't intervene immediately, there is absolutely no way for us to provide the appropriate assistance. The first funding that came from SURF and came from the Lebanon Humanitarian Fund, which objective was very clear. One, supporting the hospitals and increasing their capacities. Second, providing counseling, providing support to those who were traumatized. Three, it was really to provide food rations because people lost their houses. And four, it was protection, protection, protection. You cannot keep only providing emergency assistance, because humanitarian assistance is never the answer. Humanitarian assistance saves lives. Humanitarian assistance keeps hopes. Humanitarian assistance prepares the ground for activities and programs and plans and visions that will help actually the city recover. And this is where we started with the 3RF. If I have to summarize 3RF in one sentence, I will tell you, it's inclusive, everybody was consulted, and for the first time ever, communities had a voice. It was also very important that they felt that this is going to impact their lives and that is going to change to something that will start rebuilding not only the city, but also helping them rebuilding their lives. It's for the people, about the people, and all the mechanisms that are put in place to make sure that transparency is at the highest and preventing anything related to corruption to happen as well. Transparency is also going to be a very important confidence-building measure vis-à-vis the population in Lebanon. People don't trust their institution. We need private investors and private sector to come and invest again in Lebanon, because that will be really the sustainable recovery. Solidarity has been expressed in the highest terms possible after the explosion of the port of Beirut. It's very important that every single Lebanese girl, every single Lebanese man really believe in a better future of their country. And you know why I believe? Because I know that the better future of your country is you. لتأمين تمويل متماسك بحدد الأولويات والفئات المستهدفة،
تضمن مشروع 3RF إطار تنظيمي هو LFF من أجل توفير هالغاية. After the port of Beirut blast, the World Bank mobilized and embarked on the preparation of a rapid damage and needs assessment, RDNA, in cooperation with the United Nations and the European Union and in close partnership with the Lebanese ministries, civil society organizations, and various stakeholders. According to the RDNA's preliminary estimates, the explosion caused between 3.8 and 4.6 billion in damage onto physical stock, with the housing, transport, and tangible and intangible cultural assets. The Partnership Council's endorsement of the LFF annual program with an approximate allocation of 55 million is a very important milestone. It will kickstart the implementation of much-needed priority projects to provide the Lebanese people with immediate socio-economic relief and allowing micro, small, and medium enterprises to embark on the path of sustainable recovery. All project proposals under the LFF aim to promote transparency, citizen and community engagement with dedicated support to strengthen public and social accountability. The LFF will benefit from the World Bank's high fiduciary standards through the application of financial management, procurement, environmental and social safeguards. To further improve transparency and implementation, procurement plans, procurement notices, and contracts awards will be published on publicly accessible portal. The World Bank's anti-corruption guidelines will be applied to all World Bank finance projects, and all LFF interventions will set up a grievance redress mechanism to ensure queries and complaints are handled efficiently and promptly. The LFF prioritizes governance and accountability reforms and focuses on building better institutions, good governance, and a better business environment alongside physical reconstruction. International aid and private investment will be essential for comprehensive recovery and reconstruction. Swift and decisive action on reforms is the key element that would pave the way for Beirut's reconstruction, for building a better Lebanon, for reviving hope in the Lebanese people, and restoring faith of Lebanese youth in their country. احتل لبنان المرتبة 149 عالمياً من أصل 180 دولة ووفق مؤشر مدركات الفساد لعام 2020 مقارنة بالمرتبة 138 لعام 2019، وبذلك سجل تراجع 11 مرتبة بين الدول. فهل ستنجو عملية إعادة إعمار بيروت من الفساد وغياب الشفافية؟ أعدنا ترميم بيروت وما أعدنا أعمارها. هذه النقطة الأولى اللي كتير أساسية. ليش بعد 8 أشهر بعد ما بدأنا بإعادة الأعمار؟ في عدة أسباب أكيد، أهمهم بتقديرنا غياب الثقة بمؤسسات الدولة اللبنانية، مع إثنائنا على أهمية الدور اللي لازم تلعبه هالمؤسسات. لأنه لو كان في ثقة، أول شيء ما كنا شفنا أنه أكترية المساعدات اللي إجت من بعد 4 آب راحت أكتريتها على منظمات المجتمع المدني. ما لازم ننسى أنه الانفجار لما صار إجا بإطار معين، يعني قبل 4 آب وعلى القليل قبل بسنة من 4 آب كان في مظاهرات عم بتعم كل المناطق اللبنانية، وأحد المطالب الأساسية بهالمظاهرات هي مكافحة الفساد، هي حكومة تقدر تدير أمور البلد بطريقة شفافة وبنزاهة تامة. ال 3RF هي فرصة ذهبية عمليا، لأنه عبر ال 3RF وعبر الدورة وعبر إدارتها رح تجرب ترجع تحصل شوي من هالثقة المفقودة. فرصة ذهبية كمان للمجتمع الدولي يلي من تاني نهار الانفجار وقف حد لبنان، إن كان بالمساعدات العينية خاصة، وهلأ بالدعم المالي اللي ممكن يجي لإعادة أعمار بيروت. مثل ما بنعرف كل هالدعم إن كان مالي أو يعني عين هو عبارة عن أموال دافعي الضرائب بهيدا البلدان، وبالتالي المجتمع الدولي كمان عنده فرصة من خلال ال 3RF يلي انوضعت بشكل تشاركي وشكل يعني فعال جدا يتأكد أنه كل هالمساعدات اللي رح تجي أو هالدعم المالي والمادي اللي رح يجي فعلا عم بصيب أهدافه. المنظمات الغير حكومية عندها دور أساسي بإدارة هذه الأزمة عبر وجودها على الطاولة، إن كان بإدارة هذا الملف بإعادة الأعمار، والأهم كمان على صعيد مراقبة أداء
حسن تنفيذ والتخطيط والشفافية بتطبيق يعني ال 3RF وإعادة أعمار بيروت، اللي كمان بالإضافة لإعادة الأعمار 3RF في عدة بنود إصلاحية. بيروت منا جزيرة، في أمور حوالي العاصمة إلها علاقة بالقوانين، إلها علاقة بالمؤسسات اللي عم تشتغل بالبلد، بتأثر بشكل كتير واضح وصريح على مدى فعالية المساعدات اللي رح تجي أو الإيرادات اللي رح تجي. جزء من إعادة أعمار البشر خلينا نقول هو معرفة الحقيقة. ليش صار هالانفجار؟ كيف صار الانفجار؟ شو الأسباب اللي أدت إنه بظرف سنتين 3 يروح 300 قتيل؟ نحن بالمؤسسة عم نتابع موضوع التحقيق وبالتحديد شفافية التحقيق. بشكل عام كان في ممارسات جيدة لا بأس بها من قبل رئاسة الحكومة أو الجيش اللبناني بإظهار البيانات اللي تتعلق بالمساعدة. المشكل مش هون، المشكل الأخطر من هيك هي بالمساءلة والمحاسبة. يعني نحن الإعلام لعب دور، منظمات المجتمع المدني لعبت دور، الناس حكيت وصرخت وقالت إنه في مشاكل على هذا الصعيد، ولكن ما شفنا يعني سائلت، صار في مساءلة. لما رجعنا شفنا محاسبة. يعني عم نحكي من 4 سنين في عنا قانون بخولنا نوصل للمعلومة، كنا جهزنا الموظفين في القطاع العام، كنا جهزنا البنية التحتية اللي نحن بحاجة لها الإلكترونية لنقدر ننشر المعلومات، كنا جهزنا يمكن طريقة لنقدر نأرشف المعلومات. بال2021 أكيد كان رح يكون وضعنا أفضل. انطلاقا من دورنا كمساندين لكل هيدا الجهود اللي عم بتصير، أطلقنا منصة اسمها Transparent Hearts، منصة إلكترونية بتساعد كل هالمنظمات، إن كان منظمات صغيرة نشأت يمكن ب5 آب أو منظمات يمكن صار لها فترة أو منظمات كبيرة، بتساعدها تقدر تعمل تصنيف لقديش هي شفافة حسب معيار يطلع بالآخر بفرجيها قديش هي عم تمارس سياسة شفافة بإدارة المساعدات. بالإضافة للتركيز على إعادة أعمار الحجر، الحقيقة هي ركن أساسي بإعادة أعمار البشر. الناس لازم تعرف ليش هيك صار معه. غياب الشفافية مثل الغبرة اللي على هالشباك، بتمنعنا نشوف الحقيقة وبتسمح لتسلل الفساد والفوضى والمحسوبيات. خسرنا ناس منحبهم وتدمر مرفقنا وجزء كبير من مدينتنا بسبب غياب الشفافية وغياب الضوء وكثافة الغبرة. صار وقت نعمر بيروت. الشفافية بتعمر بيروت.